Ya. Sau se taimi o na matulea se uwhawhewhai. E ala i le patonu o le nei ala leo, le sunga i le wao, i atu i le epa whawhitai sua. Ai o le tūlanga masani. Sau se taimi o na matulea o le lima le whatalofa ma le whawhewhai. E ala i le sunga i le wao o le patonu o le nei ala leo le siufonga le tai au fou. Ia le tūlanga masani. Ia e mua lava o na sairi fisoswani. E ala i le mana fisoswani o le angang pa ia. Ina ia mawhai ai o na le leile nei wha moe moe. Ma o ngā nei wha moe moe. E maua isi vi inga o le tua. Ia ai whaatupula ia i foi. Le wha alau te leina. Ia o le sa ili ia whiong pa ia le tua. Ia wa lava le o la finau. Tātou o le au kerisiano. E tu sai o le tala lei ua tātou maua. E ala ia Yesu Keriso le alo le tua o le tātou wifo matalo. Le mamalu ma le sidi ese o la wafio le tua. E mafua ai o na puno nou. Maifo atu. Mavala a watu. Ilo walofa malo wanga le lei. E ala ni ngalu e ngalilo ale ngang pa ia. E fisoasoani ilo ma ua vai vai. Ai mai se fo i le whafonga. A loa tunu o i lato ma whai on fiso tai mai. I lea tafa, ma lea tafa, ma lea tafa. O le kelope ia wa etu ua iai i mato umma. Ia ngale nei wha moe moe. Le tuai. Ona le fisoasoani mai o loa nganga. E wha lau tele ina ai o mato manatu. Malo mato wiloa. Talai wha malama o mato loto sa ili atu i la wafio. E ala i a wafio ngpa ia. E mea lea ngā ngasai a fio mai. Tai tolo ina i mato ia mai se foi le whafonga. A loa tunu o i la tau mawhai o le fisota i mai. Iei ume umai lau lava vi inga. Ai mato wola fina wa pea i la le whatutua wa e foa i mo i mato. E ngalu e nai lau whao la tanga e tusai o lau tala lei. E ala i lo wala pele o Yesu Keriso o mato val awa tuai. Amene. Ua o whatutua i le atua tama o le eona le malusi o napa. Pena whaia le langi ma le lalo langi. O whatutua fo ia Yesu Keriso lo nalo e to tasi o lo tātou wali. Pena whanau ele angang pa ia. Na whanau mai ia Maria le taupou. Pena puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Na whasatoroina, tā maliu, tā tanumia. O ifo i se oli. Le aso tolu na toe tū mai aina i e uoti. Na whioa e le langi. O lo wanofo ia i le tūtau matau o le atua tama. O le ona le malosi. Ato e fio mai o ia e whaamsino i e ola ato mai woti. O whatuatua i le ngang pa ia. O whatuatua le kālesia pa ia e au fiainu uma. I le maftanga le au pa ia. Le whaamangaloina o ang sala. Ma le toe ola mai o le tino le tangata. Le ma le ola e whaavavau. Ene. Ia manatu sa mo o le ua. Tatu ave le whaamua i le atua. Pei ona pena inai masaunia le sungai e tai o le dea fiafi sungai le whawhainga e se pulona tanuasa ia le tātou tatalo e tātou te umua lava ono tātou fesili i le atua ia te iala i tātou so se mea tātou paia inga la ma le whanetanga ua mai a ona tātou momoli pei ona iai le amataina o tātou lami ia o le manatu o le mawhatalofa fo i lea mo o tau sambo le nei vahenga o le fiafi i le ei tū lalo langi o lo matu no pia iai ma tau tua tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu mai le sunga i le tenga nei ma le mamalu o le tau wha inga si ufonga tai fo matu te whatalo fatu suafa manu malo Keriso
o tātou ali malwhaola. I o le whaoina fo i lo tātou por kale masani o oe malau taulanga. Ia e whaanganga lava i le ia fiafi ina ua ai ia le ngā ruenga whita i tunga. Tana au whainga ruenga tofi. E le ngate i le tenga o au whainga ruenga. Ia o tātou fo i o tātou tangata lotu. I o le nei lava atu nuu ma ona territory. I o le whato a tau whamai a ia le asa. Ia o tātou i nei vaenga o laulangi. Ia ua mai a sa ia te o New Zealand, Australia, o Samoa. I o le wina nā o le toe whatar whatu. Ia, a o le mapor kala masani. Te awanoa, ia, i le tunga i le whawhengainga. E tō lau fo i se mata upu. Anga ia i te alonga o ni a fiafi. Kaftai, o le mta upu whiwhilia i le nei taua whiwhil sa pati. I le ai tele o Long Beach, o lo mātou whasala lau atuai, i le tu mālo tele o Los Angeles. Ia mua maile le tusi o le evangelia a Ioane. Lona mta mua whai mua. Ia whangata mai le whai upu e sefulu malwha. E loa mai ia le vainga maoti e loa ile se senga o le evangelia a Ioane. Ia me se foi o le ausinopi. Matai o Mareko ia Maluka. O la tau ia pe tai tusal la tau mai. Se foi le amtanga o la tau evangelia. Iwa pena foi Ioane. E tūranga ese foi lava le evangelia Ioane. Wa mai Ioane lesi a wala e tātou te sa ili atuai il tala leia le tua. Pe on tam fai Ioane e whamatala mai. I se vainga mai lava i le amatanga. Ia, o le ala tu le avanoa. Whaitaua i sunga le wa o le tātou tusi. Ia, o na tātou whasolo ai le pe o na masani ai. Le tātou whasoa e ala i le evangelia o Ioane nei a fiafi. Malona mata upu. O le whaitawina o whiong pa ia le atua whafonga maia. I whaitawina. Gane o mua, whai mua e whangata mai sumat walu. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi le upu. O ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava. E le ai foi se me tasi na whaia e whaia e ia. Sai a te ia le ola. Le ola foi o le malama leo tangata. O pula mai foi le malama i le pou liuli. A ele i manu malo i ai le pou liuli. A wina mai le tangata mai le atua o Ioane lona ingoa. Na sau o ia o le mori mau. Ina ia mori mau i le malama. Ina ia whaatua i ai o tangata umalava i a teia. E le o le malama ia. A ua sau o ia ina ia mori mau i lea lava malama. O le malama moni lea. Na te wha malama i le tangata umalava o lo ua maliu mai i le lalolangi. Sa i le lalolangi o ia. Na ia whaia fo i le lalolangi. A ele i loa lava ia e le lalolangi. Ua maliu mai o ia i loa na lava nu. A ele i talia o ia e o na lava tangata. A o i lato uma e na talia o ia. Ma wha tua i loa na suafa. Na ia avatu iai o lea manuia. Ia avea i lato ma wha nau a lea tua. O i lato e le o le toto na wha nau ai. E le o le manao fo i o le tino. E le o le loto fo i o le tangata a o le atua lava. O li utino tangata le upu. Ta mau fo o ia ma i tātou. Mātou mata i lo na mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le wha maoni. O mōri mau Ioane i a teia. Ma langa atu. O ia le nei sa ufai atu ai. O le muri mai. E sili o ia i a teau. Ua o ia na mua i a teau. O lona tumu ua maua ai e tātou umalava le alofa tu noa. E whaapopo i le alofa tu noa. O wā na tuina mai e mose tu la fono. A o le alofa tu noa ma le memoni. Mai ai Yesu. E tasi. O le alo e to tasi. O loo i le fatafata o le tama. O ia o whaailoa mai o ia. Nia mai le tua i le whaitawina na whianga pa ia.
nei se o le whaavavau, whaavau lava. Ere, O le nā, sa moa o tau whaafonga i tātou tusi whaitau. Tusi u masani ei tātou lau kerisiano o nā whaitau i ai. Pei ona whai atu. Ua mai a Ioane se vainga ese mai le vainga ia evangalia i e tolu tātou whaingoina o sinopi po lātou e taitutusa le lātou whaamutalaina i o le tala lei i a Yesu i a ese senga e tele mea e tutusa ai. Ia Ioane, ia e tūranga ese la ia Ioane. Pei o whai upi e sumal valu pe o le forosanga le a Ioane po uputomua a Ioane. E whaamamafa ai ia o Yesu o le upo le ola. A le tua o le utinu tangata ma ua ola whaatasi mai tātou. Pe o na whaitawina le whai busi fumal wha o le mta mua. O Yesu o le malama moni. O le laulangi ma o ia o le alo o le tua. O le tamai ma moia le tua. Ma le areto o le ola e whaavavau. A mata ale e vangalia Ioane le whaataua ina o le itu mamalu o Yesu. Lona itu pa ia. Lona itu sa iai le amatanga. Tu sa ia i upu le ngana Peritania le amata ia le folosanga Ioane. O uptomua Ioane lana e vangalia. Pa mawhaile tua o Yesu. Na iai lava ia i le amatanga. O le poto fo imana tamai o le tua o le lava sa i lona alo. Le ise mea na whaia ele i whaia o ia. Pe o lo wha mamafa ele evangelia Ioane lana forosanga po la o ana uputomua. Le tua lea o Yesu. E maua lunga e a mata mai. I le pa le tua o Yesu o na sau ma lia lea ma le utino tangata ia ma mau whatasi ma i tātou. O le a tātou whalongolongo i spesi to ba i fo i mai loa. Ia na mataleo na i fesili ia matal noanga. Tu sa i fo i o le maua lunga o le o uptomua Ioane. I langa ngana e pe on tātou whalongolongo i ai whai upomua i tauru se fulu ma le valu. O le mata upomua o le evangalia o Ioane.
whengainga au tatiri a matasi o whaataro whatuai au tāpua I le fu leo o tāpua mai. Ia, pena fu I le I Ianeta Apulu, ia Blessed Sunday. Ia, whangalilo Samuelu ala popo tuavau, ia sitasi fu I o le nei ala leo, ia whanganaina I le atua, le whamoemoe ti ufonga le taia fou, walo ia I whaiva o le tala lelei, manuia le fiafi a Yesu. Ai. Whaftai, tai le mai, o atu Nathan Poss, whaftai Nathan, le whailo I mai, o tala peili, whatalo whatu le suafa manu malo le atua, soifua, I le South Painga, e mamalu ale tō ofisa whakasala lau le South Radio USA, lo soifua I lau sunga I le whengainga, Reverend Sepulona Tanuasa, te nane fo I le sunga I le awa o tui le epa, manuia tele le upu fo le fola, ia mani au nanga I le neia fiafi, manuia fo I le sunga I le IT, ti a kono vita, ia mani whatua ia vira, ia whaftai tele, ia o le mafuta mai tala, ia tai la whaele tu ia fiso, ia o lau tusi lea sa whaitau nei, o lau tusi lea sa whaitau nei, whaftai tele, le lei tele oe tai whaitau tusi upo le tua, ia, au maisa u langona fo I tatum taupu. Te puanga vale, manuia le sapati, lau sunga whawhengainga Reverend Sepulona Tanuasa, whapea lau whionga whatonu, ia, manuia le whasoa mai o whionga pa ia le tua, Jesse whatau whalanika, Io tina fo ai Tanuasa a Miko Scanlan, ia whaftai tele ia le whelo. Mai tina taila whaele tu afiso amene, nuu ia le nā mai ia tu afiso a mata e Ioane lana tusi I le whapulanga mai o Keriso o ia o le atua māneia whaftai ia tai mo le to sani mai tatu por kalame ma nei ala va yo saua fa pena o lata mai foi vala au mai ia wanira ainu ta rofa wanira say hello to your husband for me family ia Elia fa masanga fa tele ia le mafta mai ia la tau le upu no suele nei upu amata ia amata ile ta te sila fio fo ile lo minga tuai la ia le upu lo ko Nena matai. A lea la ua a maile upu. Se I au mainga sau noanga. O lea me ua a matai whapea ia le tusi a Ioane I le vaanga. Pe ua toso a tātou toso I a matanga o me uma. Ia e pe ona tusi mai lunga ele usa o lea. O whamoemoea o le vangaria Ioane o le ave o tātou I le tūlanga atua o le Keriso. Tusa o Keriso o le atua le alo ia o le poto ma le atamai ma mea umalava. Le asa iai la mtanga. Sa whaonga e le whaalinga tuai. Le ngal whaalinga tuai a tātou na whaaliu mai le tusai ma tala wha mau o le whaaliunga tuspaia e le au missionary. Sa whaaliu mai le ngana e le ni a le tātou whengeng fou. Mena na whaari liu le upu e lengi o le low cost. I le loko. Ia, ale au whaingo fie le lo minga lo na lua. O le upu. Maina le upu o nai io a voi Matai tusitele. Ia, matai tusitele le u. Ona o lo whaminatu mai te tātou. Ele o se upu o le tangata. O le upu o le tua. Le upu o le tua o Yesu. Mata ulia el tātou malama I le tusi o whengeng tuai. O le fofuanga la tau na mata le soona numi. Whetalai loa le tua I na upu. I o le ola alna. Mata loa na whaanga I le whaamafolaina. Pe upu ia masani la whaila unga. O le upu lea le ola le tua pe o le auli ma le whapai. E wha ma fola mea o manu minumi, ma wha so tai mea e te tau ana wha le lei. Ia pe wha so solo mai wha pena le anganga o le winga o le upu. E leina na tu ulu matai tu stele, ia tātou loa ai, e le use upu o le tangata. O le upu a le tua, o lo nalo, o le Keriso. Ia e pe so sani atu nai tu sai o le
o le tūlanga sa a mai ia le upu i lo minga mua le lo kou ia maluna winga. Mana ia, e tāua langa e pei o lea tau te whaitau atu loa ai le lei le tātu manino le lei pe ai sea ua whaonga ai le vanga le upu pei on e tam whai wha amara mai. Kelo na winga o le upu na whausia i le atua le lolangi. O le upu whetalai e le tua. Whaienda wa pe o le upu o le upu e perula tau e sawaile nganga ia e tusa male matangi tusa male manava ia tusa male nganga e fua la le winga o le upu i le faunga ina o le upu ti tonu le fai upu me vo ia tatou ia na ola onga e fua le meaning o le text i le syntax o le fatulanga ina i le fawina o le fai upu Yona lo aila ia e pe yona e tam fai te lo te mi fa mam la mar kala masa bo pe yona upu alofa o le fa o le nona a le alo o le vape e alo mai lo e nga yoi le alo a nga yoi yona tu e fa e pe yona fa penan e te va pe la le winga o le ngana ne e fai sina lo loto tātou te whaitau ma ia tātou loa. O le wha moe lava o le vangalia o Ioane. Ia tātou i loa o Yesu ke riso. Le alo le tua, na iai ala matanga. Na iai le whawhanga o me uma. Le poto mana te mai ale o le tua wape o le sina winga o loto o le upu rea, o le laukas. Pana ia, lona winga o le Yesu lava ia li whatoa a mata i le whanau mai. E foi me pe o le silea ala wa mai ele mai ata to le evangelia Ioane tatou te va ai foi la nei ta mo fainga e fa la tele le tala le le o mona ta oto ia evangelia ia to ma nei foi le la to fam talaina o le tala le ia Yesu le ala wa mai Ioane tulanga le ato me fainta yo tato ma fau tato le manino ia o Yesu na li utino tangata pe atu ia manga dia to o Yesu o le upu le ale tu na ia la mtanga o i le ta oto ai le ola o Yesu vo ila le o sawe mai le ola e tato lo ala le ola le ina ua li utino tangata wadi tu ngata upu pe na ta fai tau ia e vai upu ia e se fulma valu na sa e fai tau ina e mana ia lo sunga le fenga o le amatanga o tu sia mata yo amata le ngafa fa pena fu la luka ina e se amatanga mal fai ngo ngafa ia lua e pena amata le fa tangata e se la le mele o mai yoni ole ia wa pe e tatu nunga le vangalia muri le na fa mama wina tatu nunga lautere lava o tawhiofi e tau tele ma tatu nu e o Ioane ele tu si lea ia o le so alo fangia bava lata tele ma Yesu ia atonu wa e se lava ia manatu ala au ata mai tūlanga o evangelia ma ai ia tātou lava ia pe a tātou whaintau ieng o le ata manino ale tau whai e whamtala mai e Ioane leo o Yesu a o le liu tingu tangata sa sau i fua i le mamalu leo le tua o i le pe na e whaitawina o mea umar fawhanga mai le amtanga na iai lava o le ala mai le tūlanga atua o Yesu ona mai le mule i le tūlanga o le tangata i na wadi tingu tangata ia tele a mea mātango fia o le evangelia o Ioane pa mau fai longa i Ioane ia lana evangelia ia waonga vo ia Yesu e winga ia te ia ma lantana ni lei me vo ia ta o tato I am o le ola ia o le areto le ola o le vai o le ola ia ma saunoanga pape na leli ai mele a mata pape ai e Ioane i lo tanto nunga
a tātou whaitau le mu i ai ma malama i le amatanga. E o mai ni teimi wari ting tangata Yesu. Ia o a tātou i loa le lei. Le aila, o le mea lenga whaingitai tangata on talia. Talia isi. E wa lātou tatou, ai le talia isi. O la waenga ia na tite. Ia le ana tātou loa na mafuai o na maliu le li. Le amatanga ia e mpai voi o na se il ma fau o tātou. E va pe ia. A whaila o Yesu o le tua o sau ia ai longa o si tangata atoa. Awa i lea whaitau o tua e Yesu lona mamalu lona tua au sau o tangata. Sau soi fua ma tātou. Peo nei mea i e tau ona manino le lei ma eu fo na ese senga o evangelia ia ma pe e whaamatala e ma teio ma reko ma luka i mo le meo pata oto meo e pe o ioane ia pe e telela na anga i mo meo pai longa ma ia anga i mawhauwhaunga e mamau tua. E pe o le tō wha mamau a ioane. E ta oto ai le pa ia mar sisiri ese o Yesu lon turanga atua lea. Lea amatamata le mbu mai ai, whaso soro le mbu mai e ioane. E pe o le mena e whaingita ai i isi tangata ona talia. O isi tangata o talia. E mata le vo ile e o tumta upo toru na e ta oto vai busuma fitu o fai. Fai upu, lesi da fai upu i pito sili ona fia i tātou lau keusiano. Wau whapea lavana alufa mai o le tua. O ia wina mai a ilo na tali pele to tasina i le whanto se tasi e whatu tua e te ia maua le ola e whamba. Me la le a matai whapea le evangalia Ioane lo tantununga. Whata ua o Yesu o le upu o le ola le tua. O le malamalama. Malamalama. O ia foi o le malamalama. O le laulangi. Ia e pen vai atu. E te eisi. Ai talia isi. O sau le malamalama i pouliuri. Sau i o tangata e le... Ve o le amai le mūla vai e Ioane le lana fosanga. Mana upu to mua. E tā pena i tātou. Le au whaitau, le au keusiano. Tau te o atu le loto tusi. Ia o nā la tātou te i loa aile ma tau tia o le loto fōfuanga a le tua manan whaoltanga e ala i lo nā pele. Me ona whaitawina. I le malamalama lea e whaangama i whai upu i urua i whai upu ai e lima. Tasila lea malamalama o le whai e mon mau ioane i le o one of those I am. Ia, awa e o wha moe moena o I ams po saunoanga a Yesu. E matau lia o saunoanga na pe whawai i le soto. Ia. I le ofisiri ia mose i le tua po oilu suafu. Ia, tali lana, e whaintai an tau whasaboa. E pe mamalama i whapare, o tali ale tua na vea mose, I am who I am. O rono winga, wa ulafa, wa ureola. Wa ureola. Io, tusa nei matai au mat whavau, wa ulafa. Pela na neva penasa unoanga Yesu, mai la i upu ma tūlanga i whai mau whai longa. O lan tala lei. Wa ure, vai ureola, wa ure, a reto leola. Whaitoa. Wa ure leo ma moi, wa ure whaitoa. Ia pe o saunoanga na Yesu, e tusa ima ma le wha moe o le evangelio Ioane. A tātou whaitau ala i pusuma valu ia o ta ua nei o le forsanga. Po upto mua. Ia an tātou loa ina, e a mata mai a i le pa ia ma le mamalu. O le tua i lo nalo, na iai. Na iai ai la matanga, na iai le fofoina meu. Peo i nā e whaingitai ma whawhau o isi tangata i ona po
o le whamamawina o le evangelia mai lātou na tuantu iai. Pei lātou te lātou te le taliai o lātou mawhauwhau i tūlanga. Pei ono whai atu. Le ama nino le evangelia. Ua sau le malamalama. I le pongsa. O le taliai. Le pauliuli. Sau i on tangata. Ai, ma nei e whai uinga o whai upu ena whai tauina. O le wha moe ane o le tua. E tu sai ma le moni mamu Ioane. Ia matu tātou e whai ma tari o le tua. Ia matu tātou e whai ma uso Yesu. E le o le toto. Po le tangata. Po le mana o le tangata. Aunga ruanga mana ale alofa o le tua. E ala ilonalo. E pe o e ta auto ai le whaingta. E whaingta pe au na ele talia. Au na Italia. Ia wa i lai tua inga tusi whaingta. Whaingtau matalo. Wa whaingtau aru la toa. Ia umana whaingtau e tere mantua po la tunu le winga o mei whaingtau pa. E pe o le whaingta na o le whale ni mai o le wangaria Ioane. Ia ma le whengengi fau atoa. Mai le ngangana e leni e tatou sa amatain wha mau ia tusinga alau whai evangelia. Ia, e mataulia vai foi o me o whaingta o le tūlanga o sau, lesinga ngana, lesinga. E ma foi an telefa li unga ale ngana in lisi lantou. E ua fia se fulu to inga translation. Io le wanga i tātou, le walua. Au tātou nue le ngata i. To titi sau se si wha liunga. O lo tam whai lava e sa ili lo loto winga upu na ia tala whea ngai mana ngana o iai. Peiwa al tātou ngana. E o al tātou ngana. Ai awane mau ese malmele na mata mai ai. Pei o lo tonunga na e leina tele ia versions po translations. Ale ngana ingilisi lātou. Pei o tātou i neaso. Ia le mea nā lau sunga le whengenga o te whamarosi aringa ngana. Ia e, ngai ta tau o na manino, at whaftai le toi whamanino, wa o le o aso ulai titi. Te whiu e tau mawhawhau le upu loko. E tai na toi sau le lo minga fau lea. Pei ona e taua. Le ala ua ve ese le loko, a tu wai le upu. Le ala utatu loa le ufe mai o ane, o le upu e refer ia Yesu. Ana ia. Ona mena le ona matai tusi tele le u. O le upu e pe vatele o se upu le tangata. O le tangata. O le upu o le tua. O le upu o le tua ia Yesu. Sa iai lava le amtanga. O le vaenga o le tautasi lea tātou taltonu. Ia o me whaingta mea ia. E le me whaingofi. O le ngana whatuatua lātou. O le misterio me lilo le whatuatua tātou lau ke usiano. O isi wa le talia ia tūranga ia o apena o te e wa ila tau mafuanga e mafuai. E mol tātou a vaenga lau ke usiano tātou ia na soifua mai le e ka le sia la mosade wa vende mai ka le sia whapotonga ke usiano Samoa ia po Amerika Samoa. Ia po Samoa i Amerika. Ia whea lava le mea ngai ei. Ai tasi a no ala whanau po ia upu. Tasi a le mea na whawhai lene mai ei. O le aso si la fia rem. Tusa ua pei fōringa mai le e ta o le so o lo whaina. O le si le mea whapea i tala noa so o le anga i. Talata ia Yesu. A tonu fo iei se sao mo se moni o le fisiri leo e fisiri e. Wa a fai o le so o alo whaina. So o le pe whalangolango lona au i whatwhata o le ili il teimi o le tau mawhitanga pe o la tusima e iata o le tau mawhitanga muri e isu monso. A fai fo o ia fo i le asa i le teimi na whasa tau ro i Yesu. A fai o ia fo i le a na mua ta mo i tunga mau ina wa mau tala wa ngo ia le tino Yesu
Ele ala se. o te le loa, o te le mafuta, wa lo loto fo i lona sila fia o Yesu. Lo wingo eyewitness le. Ele ngate le na, le ana te loa, o Yesu ale ana valo ia, le Mesia. Mene a mata mai on ta pena mai i lo lea, pe o la fisili. Ta pena mai o ane tanto wile mamalu. O le tua. Malona alo. I on faso solo le mu me ala i. Le angal taunu unga o le evangelia pe i voia o le ausinopi. E ilo ame umare sa tau. O taunu unga ale. E pe madia ia tia ule mea lau sunga whengai. Ono nai evangelia i luma mai ma teio ma reko maluka. I ama. Ai o so ai o ane vea i lunga li. E vei o lau sinopi o lo tam fai whamatala le tu tangata o Yesu lo na ngafa ia manino tangata e whaalongolongo ia o le ngafa lea e tau ia ta vita tupu pe o valo ia. Pe ia o le autu alea o ta vita. Ia o maile le teimi a Maria ma Josefa. Ia wa o le talawa ia ma rekola tau e a matau mutu o tam. Ioane, ia pe o lesi lea mea wala in tau le mta upu lea tau o lesi a wala. O lesi ala. O lesi wha mala maina. O le tala le lei. Ale tua. E ala lai le vainga Ioane. Wa matamaya Ioane. Whaila na mawhana na maftanga. Wa ila mea lilo wailo Ioane whatasi ai molona awawina. Ia. Whaftai, se u whatalo whatu nisi u whaisito o te leu tātou ia ua mafta mai, whatalo whatu i leu so pulotu niu le lei sta vai ngalepa, ma lou so whaftai le mafta mai, o lo whape mai ma lou so i fua lu sunga, na ia le lua whasoa, whaftai te le pulotu tātala noi se taimi. Ia apo a keimo, ia whaftai le whairo i mai, pai alanga pali so o sua, whaftai tele, ia le mafta mai puni puao, fono ti tau wao. Pai mai le i aia lava le atua e se isi, vanga nā le alo e toa tasi o lo i le fata o le tamā, wana whaalia mai, ia le nā mana ia puni vai le whamatala mea tuspa i aratu. Le pio le whesili me whape puni puao, pai mai e le i aia lava e le atua e se isi, vanga nā le alo e toa tasi o lo i le fata o le tamā. E vei o le whinangalo o punpuao. E moni a wā vo i a pe ana taumwhai atu e whaamala malama. O aonga nei na talia e tau tele. Ai le talia vo e tau tele. O ila taula ia na le talia, le ana mafua ai. O na whamsino ina le tūlanga o le solo le evangelia, ia pe vo o lau sinopi, ma liwa i lava. O le talia o tala lea? O le talia, ia wa te le la fisili. I le amata mai lunga, amata mai i le atua, amata mai pe o moni. E le ia se mea o le whengeng tuai ua mawhai e stangata ona waai le tua. Ia mose... Ia o le pātua le ngawai. E sa, ale mea sa tapu. Le ua te tala e le tapu. Te tala sa, lea ua fio mai lo na alo sa la mafuta i le vavau, ma le wha vavau. Wa ale mele o le tatu fina wai, o upu ia, le vavau ma le wha vavau, o le eternity. E yeise me wha pea e o e te ngata. Pe o le si le mele o te tala mai i. E iai. Nea tau te loa tau unga evangelia ma le tala le. E iai le wha vavau. E iai le eternity. A matatu lan ta pena temne. Te le wha tantali se o na le ia le aru manino ma le aru mautinoa i le wha tua ufoi. Mai matau li voi le aia mai e le tua mea ta pena i tātou. E wha langolango le sautonga ufoi i tangata. Lona winga le si tala rev le mea lea o leo le fa, leo tatu iei leo le fa. O le wamata.
Ka te le fatel tel si fioti. O lo una taltonunga. O lo vo na taltonunga I le. Mea tatu o I maliu me. So si taimi tatu I maliu. Tatu te tu o tatu tangata I ai. O fea o I ai I lau tapenanga. O vea o iai de ola marasai fua o iai. O ea ngai I le ala lea pe o isi si ala o tau whaase ia oi. Pe o me umai e ile awa onga mo tātou. Mena le e tā ua tele le lui le wa mai e Ioane mo tātou. Ai e le whapena na lafa mai Ioane le fosanga lea. Ma uputo mua ia. Ona whau peo ile o tātou, nei o lefa solo mādia me altana. A tonu fo I o seisia sā I o tā o isi whai upu. Pea e tau no atu nu tā upu tōru. Ua manino lava o lea lofa lea o lea tua o lea ola lea Ia Iesu. Poto ma lea tamai wa o isi nā winga o le upu. O lea tua atoa Ia I le poto ma lea tamai. Mea umo al fofonga Ia vatasi ma lea ola. Pe ona whaita wina. Ia so sine atu lea. Malo whaftai. Ese fo leni. Talo whalawa I lau sunga whawhengainga se pulona tanuasa e mai se whatonu. Ia, God bless. Malo whaftai. Whaftai, ese. Ia, se I wawai fo I la se tapese. Ia, ona fo. Mai fo lea whaua watu tatu pō kalame. Ele taitai se tatu pō. Mai sau whasoa. Maria upuia na... Epa
Si fu te mai i malona saur tatu por kalame e pi il pese matango fie e pa ia o Yehova. Tu I vai fale, manuia tau sang fau lau sunga le whawhiangainga, whapea lau sunga tuila epa, maro lava tau atai, maro fo il tau tua tunu, maro whaanga mai Mankri, ia au ki lani New Zealand, whawhiangainga le tui, ia lo what fo I whamanuia fo tau sang fau, ia te oe ma le malu ai ngari. Ia, tau what fo Sam, matoe, au Mariah Jennings, whawtai tele Mele Brown, malo, puni puau fon ti tau vau, o lau whasili whamure mole. Ai se a e ai a lava le atua e se isi, wanga nā e alo e to atasi. Puni puau, ia, pio whasili leo au mai e. Mana il whasili? Mana il whasili. E iai sona mafutanga po se mafua. E se, on mafutanga le upu po se mafuanga. Ia, po le mafuanga. Ia wa le tatonunga lau ke wisiano le tua le nganga lava ia. Ia, o le nganga le isi tino. Lua. Wa ngā ia au ke wisiano la tau e tu sai ma le tu whasolo mai e tusi mai ia Israelu po le ngana e Peru whasolo mai lava. Veo tu se lima mose, tu se tu la fono, le au perfeta, salamo, tu si o le poto, ma le atamai. Le ia se tu si o nei tu si, ua ta ua mai e me fai a istangata I le tua, ele fai, e sa. Ai il tangata ia wa onga tu si pa ia, ele si ola ai le, il pa ia ma le maru leo le tua, tu sai ma le, tali tonunga o tangata na tutupu mai a Abrahamo ma o si whengainga ma le tua. Vaso sol mai lava. Be o vata o le fatulanga ina laure o le tuspaia. E se atu la tusi e lima o tula fondo ia nam tua manino ia. E mwhaina tala noa mo se le tua ele vai le tua. Ele mwhaina na vai. Ia o le mele e pe o le evangelia Ioane. Ua mafu ai o na tatala le tapu po le sa. Ua tatala la e le tua e ala I le liutinu tangata o lo na alo. Ina ia mwhai on tato baba ai a tato baba ai la e saunuanga I maonga ia a le whengeng fau. E tu sa I maunga lau whai evangelia ia ma tu si fo I whai whi au o lo iei tonu le. I whengeng fau. Nala na fio mai a le tua I lo nalo ma liu tim tangata. Wai paulea o le awola tātou te māmalama I le tua e le whain tātou vai le au sau tangata wa tātou o tangata. O le tangata na whai e le tua le uto sau I le tua. E whai asina lo loto o ia o onga. Wa al memo mua. Mama nino. Wa onga tu spa ia tasi al tangata na maliu to tu to e fio I lunga e su. O nisi au onga nisi tangata. Pai mai le ola vau. Ia al vau leve le pina vau. O mafau fangua. Le ngai nisi sina oti te sau fai mai. Ia vati tainga. Ia va pea o tala inga nisi tu ainga tau tala I whaalo alo. E va pea mai va pea al visili. Ai mai ai. Waina va ai. O onga o tau si sili ma fo fongo tangata. Ale marosi na mo maula. Le mata mai ai wan. E o la fa evangelia. E o ina o tali e Paulo le tala le mutala. O le mo ma Paulo lava le. Paulo lava le o tanga mela le e o fatasi ma le matanga le Ioane.
El mele pauder me pi mata ti ai le am tanga le yoni. Io a mata mai le tua. Sau maria le mai yo ne ris fa upu le ele i malo le pauliu le ne malo. Langa le malo stanga tai le tu. A tonu na mana tu tanga te malo ina ua tau nu ua le me mana o ye. Ai le ai. O le tale penga na ia peno fa. O le mea le sa fi na wi tanga. Pe ye se fa va. Pe ye se ola i fa va. Pe ye se ole na mo miti ma tele tartu tu ese. Ma tan la ide tu langa le ole ola i fa va. Po le ale mea. Po le ale mea pe ye fo ye va feno ye. Na tu va vai pe o tala ya i kupit. Tale pe tu ai pe mita yo la sa fa i tonu ya ma la tu o loa na avi tu tonu e fa mo malanga i le ole va va. Ele ai. Pa wale o tangata na maliu. Sauta ma futa ma un so ia so fas fulu. Ia fiolo lo ma malu na sawai. Leila si tala va pena. Te tawa si tala va pena. Pa wale o tala. O Yesu la alo le tua e maliu to tua fio atu lona ma malu e va va. A mena le ma na ia ile le mai o la wala le e Ioane. Ta pena le bu ai le o tato ola fatu tua le matau tia ma le loto fufuanga ia le tu. Paisi lo loto puni ia pe o na u pe o lefa a o to atu e sunga whenga inga mua. E ala ona lewa ai si ai o le anganga. Ta te lewa ai se anganga. Lua. E ala wala wha man nino le sunga whenga inga. E asa. Io le ai fa no fai mele tala le tua ia musi le le mafai ona vai a o le te mea te vai o le te fuinati au le alofa ana le tati tala no so ia se atua ina a lofa puni e lava o sau ele ngata ile sau le lalolangi ai le se atua na pa u mai le langi i se mea fofongia ai na ui mai le manava pe ia o e ma pe ia tato natural birth o pela no sunga lo fenga. Ia wa na lava wa manino atili vo i lau fa popo ma fa mala manino atili. E ta pena va pe Ioane ia pe ona sauno. O lo te mi le tim tanga tai le upule. Ia. Sauno la pe le sauno. Saua la wala pe on tatu wo mai le lau langi ne. Ele sau se me o fofongia mo se me nga ese. Ia ele sau lava le. Ia wai tatou te mawhau a whaina whai le tua mea uma whata se mno tangata le o sa wari tun tangata lona aloa o se mem tau tia lea o sa ule tua pa vai whata sim tatou a o lea lofa lea o le tua ea lea ia Yesu Kiristo lea na mafu ai nei mea uma e tatou wata tunu pea no vai tau nua tunu ta upo tolu o a mai loa lan mafuanga a mai manino ai ka kio ese taimi kio ese kaimi o luma le au fafonga pe le tam fai mana ia le faso mai le fai se au a se pu pe ia le me fo le pe la tam fai pe va se mo fa fai ngo fiete pe se te no fo ta fai atu chole o le leila ai al mele te mana se longa o te wat te longa papai o papai mai le tu ata tu tala no ma le tu ya Yesu o le winga tiuri le fi fatai ma lo so fu i la sunga le fa fengaina e mai che la sunga le faton ia le tua o to e tatu filo i lo nanga le lei man ia fenga iai ia ma le por kalame tiuri tai tele ia ti o to ia o tau de lo mai fu lo tino tatu por kalame ai no lo pisi io e pai ma si mai ma van au mai pi ona masini ai io ia o fesili ia o le fesili te mai tai o puni puao a le au mai se ai le fai ai ona ai se tasi ile tua e ana fa ma tu e sunga le fei o le mo o le tua o le nganga io le sisi tatu e vai se nganga lua e ana mo li mau le tua sa e tanga vai ia tia e le ola le ola pe ia pe o ai ia ai le mati tala fai poe ono lo sunga fa sengi
Tau mai le si o mai per kala fa tau le val. I o le package le o mai i le Yesu malona kasengi malona tau songa le Ioani. Ia pe ina fa e va la tele Ioane ma le fa mai fa ipure e ono. O ia Ioane. Ua fata auto ele tua tu langa lona i foi se forma le ola. Wa le va pe mai na wina mai. E mori mau. O lono winga. Ia e pe ia vo io o tala ia Maria ma se peta. Tamare fan la mai tamare tau songa. Ia te Silvia na Luana o lo ina pui o ane. O ngalanga koe kule yo ane o so ya Yesu. Sidi ai. Oe le pe matou te whatari se. O le karinga vei Yesu kari ua o inga ina tau. O upo le perfecta. Vai ai sei. Oe fai ai. O pula ta waso sa vari pili. Maloro mai. Eo ai en maliu. Lenga ruenga le al mesia. Le la e ma laia i le evangelio ani. Le auto ta mai Ioani. O le mele sa wai. E ilan sa vadi sa wai mod mau mele. Sa wai fam tala mele. Ai ese la Ioani le. O Ioani le tusi ma Ioani baptiso le. Ese wai o le no Ioani ke ia pe o nei aso. Ia te le ngol tusi pa ia. O fiani Ioani. Me foi na tau le Ioane tau pola me i loile o Ioane baptiso o Ioane so o fangia e tau mai a na tau mo nu o Ioane fesa wai pa pe va pena ale Ioane le ia le na ta le no ai ia malo faftai ia si ka ko na lu va ia tu fia tasi tua malama le ufa alima ona ta ua le ngo malama le I nai foi puin tatano tasi tua tolu pa lima le foi puevar foi puevar io lima ia ona winga le se I tala noa te simava mo le lausunga le whangai de vaenga le se ame ua fa alima na ta un malama le Wai, ole malama o le sina a wala e whamatala i le tūlanga o le persona atua o Yesu. Pe ole vai atu na winga o le upu. Le poto mana te mai, le mamalu o le atua. Lea wailoa ia Yesu Kirisu. O ia la lea e sau e mai le malama. O le malama e au ina tangata ma a vatu tangata I le tua e ala I le ngaruenga tala I mana ngaruenga alofa Yesu le la sauni atu e fai wa le pe le tu upu ia upu le forsanga upu to mua upu le pe le launga al fai launga mai le forsanga mai lava fa no file mu ia na mai lole le wingo raso ia ma mere lei ia me inga man faftai ia le va pe le nganga le le evangelio Ioani wai o me vai upo sfu ia wai se vai la va ina wa mai at fai upo ia tele ai le upo malama le va pe mai sai le la langi o ia le ia fai foi le la langi o le o sau le la langi na fai ai le lo lava le la langi Kasi upu whankari. O le wata utino a Ioane. O Yesu na whaia le laulangi. Ia wa le nga amata mai ai lunga le I wai upu. Le ise mea le whaia le whaia. Ole mawalunga na le amainga o le mata upo Ioane. Ven vai atu. Wa mai a Ioane le si a wala I wha mamala matili ai. Le lo loto. O a whiango pa le tua. Le mawalunga o fofuanga alofa le tua I le whaoraina o le tangata. Mera e leina tau ia tala nei o tala le lei. O tala le tua le ua mai tangata. Ia al whaavila vele o tali ia I tangata. Vai posua tai mai. Ua mariu mai o ia I lona lava nu.
ai le talia o ia e ona lava au lato uma o e na talia o ia ma fatu o tua i lon suafa na ia vatu iai o lea manuia ia tasi le upu o le manuia o le manuia lea e o le si o na winga o le file mu e le o le file mu foi le o nofo mamoe o le file mu e maua le anganga o le tua e toa ai lau va ai so i fuma le ola e te leve vesi ai e te lo so na te vale ai pe a o mai a luta o le peace tātou te alanga so ai tātou te fia e whaongare ngana Britania Pass Christ peace o le manuia leo i Yesu lon file mu lea e le whailana mai e laulangi e le whai tupe po sisia mea Pauale o le awala o whatutua i leri. O nga lue ai lea o le file mu lea i o tātou tangata. E o tātou wā e alo lua i a osolo le ita mar tō tā mai wa le lava le on sai. Ia whaisina toma o le talo le leoa i file mu lea. E papai lava e file mu. Ma le manuia. O le manuia. Awa mena le infa ta o le manuia. Awa e maua fide mule, we maua foi man muia. Ele va mai la ni tupe po ni me pena. Pe te fia no so piu no tano le pule manuia. Io ai tilo ia sa mo i upu lauanga ngana. Manuia. E winga le upu o manu wia. O no winga o manu o le atua o tu ina mai ati o tele te ua. E fasa fua. Le manu o le atua e ave. Manuia i stangata. Pai e se un loto o por ngana tato. No winga o manu o mai ele atua. E te avatu manu wia. E te whaasoa. Ele mai manuia o le atua na e he manuia ele na oe. O le mea e whaasafua. Le fulau o mai ele tunga whaifi. Au file mu. E mane. E reina, te whia vai sau tala i le manaia lou. Tare peina o le upu manuia. Al manu. Ai e pei e fōringa mai lo wha mala mai no le upua i lo na a ma e fōringa mai o le manuia lea e te saunoa i ai o le blessing longo winga o le mai se manuia o se tamau a inga pos mea pena e le se mea mai na tangola i ta ofi e se mai lai ma le si manuia lea tantala noa ai e file mu o le mea tau le mafau le nganga ma le loto tangata Oi e whapena uma po lea fwilea ta mai wai ati oe. E mo o miel whaasoa. E mo o miel awatu. E le au maina nofo le matangata. Ona sa oile ina, sa oila oile tu nangal na. Awa e mo le manuia na mar file mu ina whaasoa fo ele le si uso. Na goto te lea tanta whapea. O le tāua na o le olanga nei. Na wena o watu ai. I le tāua le. Awar whalangolango i website e le whapele au ngā. Ele ia o ngā ai e lo loto atu pe whale a onga whalongo i le professor lera uma o na tā pena leilo na saifu ia mai se fo ia o isi tangata a onga tu whaai, whasoa i whalau tele atiti ai le wape le a ngā ia i o penga pwhaile e a ngā ai ilo na e ngata limit ilo nga limit ia aruinga na ai o le mana o na o le tulanga le o e fai bus fuma lua a Ioane le manuia le ke o fai lo tua tala peli na fio mai o ia i le ala maulalo ma naia sa o le lei e tau mateina lava na mia kik mahina talo mahina o si lia ma le lua vai aso e tulanga tatou ia alo fatu tiuli le fi fatai ai fa pe fea ai Papefea e le feta lainga a Yesu e whapea. Ai se wa ai mai ia tiau. O wa ai o ia i le tama. E se le mana ia tiu. A le aftoa umana whamanino atu e le tunga le whawhenginga. O ta pei o le mea fura pi se wa vau o ta tala. O le sa mai tatu le whenginga tuai. E la whemeri i tunga le whaife au. O ma whenginga fau le fuina amata tu se Iohane. Piu se vavao pia le nuu fo le faila tu vavao o ili le tanga piu lo fa tanga tatu e vai ile tua Jesus Christ le faitanga va popo atua la telefo yo sauno
Awai, paula o le tua mwhai na tātou mamala mai o le tua o tangata, o Yesu. Ia. O le saunuanga le lia va ai a te ia wa ai fo I le tama. A po le tua. O no tala noa I Yesu I ngā lue ngā lofa na fio mai e whatino. E peia vo I o tala vo le. Po le ale tātou whai mai o le alofa, o le alofa, o le alofa, o le alofa. Ai le whai o le whatino. Ia, le ise winga. Ai moni lava na lava e manino. Na e te taalo ai lunga o le lainga. Malo le whasoa. Mānei, puni puao. Lea fo'i e whai mai le whai upu lea. E tumu I le alofa tū noa ma le wha maoni. Ia vai, mānei te le meo le whai tau tuspa ia. Wha malama mai ai tuspa ia ia I tātou. Wha te telepuni, ia. E mānei au pui a mei puni puao. Le pulea o le alofa tū noa. Awa le tātou wale anga ngana. A e pe ia whawhaingo fie I le ngana Britania o le unconditional love of God. O le righteousness wa ngā le tu. O le alofa lea e tū noa. Ia. E le se alofa mwhai o le whai e tātou tangata. E paure mea tātou whai o le tātou tari se pai. O le lingi mai o le alofa tū noa e ala I whamanuianga e ses. E le mwhai o le tātou whati noa le alofa lea. Ia. Nā le tua whai le alofa lea. Ia. Me peila o na fia mai e Yesu Keriso. Ia man wha maoni wa wha maoni mua tangata e lape lapa. Ia. Ia iar sasi. Tasi le mea tā ua puni pua o e sa o I sunga whengenga. O upu I ngana. Tiro le upu lea tū noa puni pua o. Pa whewhea na wha o ngā e sa mo le upu tū noa e wha sa moa I le grace. O le mea tū tasi. There's no string attached. Ai la tu no me tu o le mkuka Samoa. E mamau ese a malona. Man fale o le kokoinga. Fale o tu no. E mamau I tu e le ese me fiso o tai ai. O inala le ave ai e tangata Samoa lona fa Samoa ino le grace. Ese tau. Ai malama le upu tu no. Yo e wa le na tele na pepese tātou le alofa tu no. Le manu nama to tele tātou po whel me sa wele wha sa mo ino upu tūnoa, alofa tūnoa, e a fua mai umukuka o tātou atunu e tū ese mai ai tū. E mamau I tūa, o nāe e whawhanga mai le ola o le ainga ato, wale mamau mawhawhanga. Ia, talusam sabusa, tai le whailoi, mai lau sunga le whaiwhi au, Earl Enesi, tai le mafta mai I le nei vāenga o le aso. Ia, sunga whengenga, le si mea o I tā. O le whaipule suma tōru, e sene maa nei o le whaipule. Mai o I la tau, e le o le toto na whāna wai, e le mana o fo I o le tino, e le o le loto fo I o le tangata, a o le atua Le o mangingo. Mangingo. O mea la vang whai e tua mo o e maa umai tanto uma. Ele kupu ngai mea o ngai manga o tangata po sisi awhai. Pena e pena whai atu. E le ata pena le mua e le forsanga ma le mauputo mua i oane tātou. Nanga lenga na ua amata mai le whaavavau, ua amata mai le eternity. E koe fo I fo e ai. Pe ang vai a kore sile mea o le ae, e ngo por kaka mawhawhau, kako umba. O le ale mei ka lako o langi. Ia e pei o le fisit kerenga. O sunga whenga pi e si tue whamanino te isi mermele na tau I le tartanuanga I te ua numi se tas. Le alofa le afo, le ola e whaavau lea na e ta ua o le teimi nei le utatu e le tu lia pi o mena masani e tatu le ola e whaavau ta latu o le tuunga mau. E o leo whamanino mai. Tau te loa tau te o le ola e whaavau. I le mea le tau te ola e teimi nei. Io e pao, le utatu whatu tua I le na maia le ola e whaavau. Wa o aso ana mua sa tau mate. Wanga ele ei se Yesu. Ai peina o Yesu le o tātou whatutua le alo le tua. Pei koe na mai I tana le. A mai ai le tua sau lalo e vai upo e sfuma wha.
tangata le upu. Sa mau foi o ia mai tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa. Ma le whamau. O lea lava whao ngā upu whawhai le puruki mai lava. O lea lava mai makakala mai e Ioane. Wailo Ioane. E whainkaane me le wa makailanga. Langa evangeli. E mo ia o resi a wana lea wa mai e Ioangi. E whaalau tele ai le tara le. I aere pengo pi. O le lava sau lava se yo. Nga umar fosanga. E o ngā makalo lea o ngā whaamangingo mai le mafua. Ia, le ua 5 minute e te ai le tu la e fitu. Se vai tatu foi se pese. Ia o na e foi la ia lea o le ua te a ma le tu la. Le tu foi o tatu pokala mea sa dua tu la. Ia, ia vanoa, ia, whaso mai se finangalo. Ia e tali loa tua kanolua. Ia, mafuta mai foi se usole meni sila kana folu. Whaftai le feilo mai. Luisa Whamausili, ta alofa lua fionga. Ia, whatalofa tu ia te oe tu fine. Wa mai o tō male marulu. Ia, e usi mai whafonga si tatu pese vai foi. Ia, ona mai whau watu tatu pokarame.
le to e feolona i tatu minute e to e whafteitele marole on sai. E le ia le tele o tatu temi i le mea e tatu. Ai, Luisa whamosili ta alofa lua fionga, puni puao fonti tau wao. O ila ai loa ai, o ila ai loa ai, lo fatu noa. Ua loa, wa lea o te mamau ese mai le soft. Ia tatu alo lofa i le fundraiser, le rati le fai ne i le next month. O se whate i tainga, awa i le au nganga fai mai e alofa i le soft. Ia ai le loto fisoswani, awa o ia au wala i whalau tele ai lo alofa moi. Ia tuai hoi. Waro, whawkai pumpuao. Wale tasi fo i le lua, ia e lau so mai, to tele o tato o angolango mai le tio. Ia e malo, ia langa lua, e mai ale mele temi nei. Ia o la sa ia pi e whaetetea i tanga o talango whapisinisi. O ta e whafte tele, ia le fesosani mai puni. Nā tonu ale winga ta o le alofatu no patino. E tele. E i tau ili, mafuta mai fo i lau fionga le matua. Ia, whaftai le whelo i mai le vanga le asu. Ia, lela a tanga i atu i le... Whai sulu... Sumalfa, Sulima. Sulima. Ua mori mau yo ane i a teia. Ma alanga atu. O ia le nei sa ufai atu ai. Le muri mai. E sili o ia i a teau. Ua o ia e mua i a teau. Pio, le ua mai kumawhatasi i o ane i eto. O lea wa amai ele ione ele tustala o le evangelia le ione le baptiso. Ben vai atu o ingoa lawiloa i. Ia wa tui ngā mea vai tau ia manino suinga le usuia le. Ia kia ale kuskala o le evangelia. Le ua amai ia ione baptiso. Ia me ia unga tātou māmalama ia iwo i le vāo o Ioane le baptiso mai Iesu. O tama ia, le iso i fua mai e ainga. Wa awhai e o tau mai o Isapeta le tausonga. O le anti po le tausonga, po le almele tau le tau toto ia Maria ma Isapeta. Ia ainga fui tamai. Awa ia mai le evangelia. Na langona mai ai e Ioane le tau no atu o Maria ma lawa mai Maria. Ia Elisabeth. Ia o whainga o tala ia mai le tū o le soifua ma le ola ua tātou masani ai. O le waipo suma le ono o le si waipo ma nei al nae. Ai o lona tumu ua maua ai e i tātou uma a vale alofatu. Pa o popo i le alofatu. O le winga na rau putumu na e whamitala mai le alofatu. The fullness of Christ. Rono winga e le se fasi mea an sau ma. Na o mea atoa ma mea ua le lei, mea ua mai a ona. Ka pena le lei e le tua. Kolonalo. Paula la wala tātou te mamla mai le alofatu noa le na tau whamamla i le tātou wanga ngana. Ma le tātou wawa ai tau whamatala inda o nei upu i le mea sa wai. Ia o tau nume o tātou lau e le. Ia o ese vo i la le whawina o le upu e le tātou ngana. Na le alofatu noa. Awa le si mwhaiwa pe o le grace o le se o le unconditional love. Ia o le korisal na ia Nena le iona pali diwa le kakorito le upu le nivo le ai le fali diwa le winga upu fali sawa crazy de kalsia o sawa ra diwa ngalo fa manguyanga kalsia la tona wa ese fa Samoa ese fa Samoa al metisi ese fa Samoa tato ese fa Samoa no tu kakorito mai foi garcia ese ngana ora na e mama lama i ngana e te rongo fia me sa wai ma le loto tanga te ngana e te loa fa mai loto na te ia o tau tanga ruanga e ro ia me kis ka koura ko ia o fenga ia ma upuare be upu ia le ruftu noa
Te pil me fu den fetul ya Peteru me Peteru me fin il tasiara fa lo lo le ngana na mai ai Pesu ma fitu le utai ai wana tuina mai e mose tu la fono o le alofa tu noa ma le mea moni mai a Yesu ke riso i ia ale le sina me itangi ai Yesu e au iutaia le ngol tu la fono o le mea la tonu o le mea na mai e le tua ala mai a mose au le tausima ia al tu la fono i lo ai le angsala o tangata wan le atoa ya ngana tu la fono ele ola la si tu la fono ai ola i le alof tu noa ia Yesu Kiristo ele va pela la ola fa le taupu le se foi o tangata sa va di tam fail me wa onga for tu la fono wa onga le ai be ona fa me paulo ele fail tu la fono le vo uta mai i le mga lia yoan ele fail tu la fono na aveta to ele o le fa va Mania, au le la uta o mai le fai o le o tatu sin fai tau o le fora sanga pe o ne tau. Le la fa pe mai fai po suma le val. E le iwa aia lava le atua e se tasi. O le alo e tasi o o le fata fata. Uia ua na fai loa mai uia. Ano inga na le pa umanga o fora sanga ayuan o wale al tangata e wai le tua. Ai pau foi le tangata tatou te loa ai le tua. Il manatua o le vangalia yoan. O Yesu Kiristo. O le fata o le mea mawhanawhana i tanga. Ai tango le tamtiti e tango a fisi mai tuu lo fata. O le mea pito sidi na lata mpele iau. Ai tau singa e tina sa moa la oa e siasa tu vai i palangi whelna me whea vea i tanga ma atu. Ar fin sa moa e mai ar pepe whafua. Tuu le fata ma. Ia a whea vei tamati po i raso mai e muri tanga te tua e tuu le tamati i fata. O le mea e mai le ata o le mawhanawhana ma le lo loto o le fsota inga. A le atali o le tamaa. Pei o le fsota inga le pepe ma le whailele. Le mawhanawhana lea. Vai o le ata lea le e manai i a tātou ngana wa e tātou baba ai ei. E lea mai e o le alo to tasi o lo i fata o le tamaa. O ia wana whailo mai o ia. O le ia muri o le tua. O le ia mua o Yesu. Alo no winga to e tu vai upua. O Yesu wana to mai le tua. Pea ese soa nauna na e ia na e lua. Ia fai muri le forsanga po upto mua yo. Na matalo sa vali ole. O Ioane whalau tele lana evangelia. Ia se yo atua i tamao a inga. O lo ta otul nei evangelia. Wai e umafoian tata noa i aso mawai winga i am si e fitu. Tana noa fo i winga o whailonga. A mea na whai a Yesu e tu sa i mani mori mawa Ioane. Ta tana noa fo i teimi na matain wha mawai Yesu en so. Wairo Yesu wana lata mai. E oso le sutoma sufa wa mata. Wha mawai wharo tere Yesu en so. Al nei lava tawa fiafi o le sapati le ai tele o Long Beach nei California i saute. Peon vai atu te lele ai o Long Beach.
Koe, te le fo i le tu malo e lalo lang beach o LA. Ani o lewa o mare matusi na watu ta moe lau tu. Ai ane yalu sa ili ane iai im tatu. Le la va vai ma foi e una atala noa tu lola ia lea i tanga fu. Iai ia e o lutu. E lau langi timi iko. Oi. Tala noa fu le sunga tang. Le ha fu ai mai se lava le mea o lea o lo o tula i mai le neia tunu. Ia ma ai Persia. Na ona po ia po o Iran i te minei o Iran ia o Persia ia po Persia na i te mi o tusia mai arata tu pesele ia ona nga ia tule ia i o le matala noa i le na fu i paenga o le tatu pe tau i tala ngai tala peili fa mun mole lava reverence i tu e fa malama lama mai lava le foi i posuma le lua o te tau lotoina lea foi upu ai o te le malama te le ai suma le lua o lo fa pe mai a o i lato uma e Natalia o ia ma fa tua i lona suafa na ia avatu i ai o lea manui ia avea i lato ma fa nau a le atua Lan mene fsin mai tala. I o fai pasuma le lua le la la tu e fai tawina a o i lato uma e Natalia o ia ma fa tua i lona suafa na ia avatu i ai o lea manuia ia avea i latou ma whanau a le atua. Nai, e manino ba e fai tau toa ai ai. Mua le talia. Lua le fatu tua. Ia o na maua lere o le fisau ta inga lea le manuia lea. Fe mai e fai upa. O le manuia lea o le avea i tātou ma whanau a le tua. E ala i le tātou talia ma fatu tua i lo nalo. Fe va antau fai atu le. Ta penanga ale vangaria Ioane na ia mausalima maua ia io to fingalo mo tato loto a tato faitau i lana forsanga o na butomua o a mata loa le ona sopo atu ese maile forsanga ia ona fa penale fa so solo le loto le vangaria fa so solo malia mai lava le ta penanga le vangaria Ioane ia Taltonu whaftai pa vai wa malama le fisili tala. Ia, e tasi le upu pai ngō fie ona te tau no malama le tātou le mero le tali o asani tātou rev le mero talia le whaoratanga. Talia le iu ma le tue tu. E pi e mania e whalau te le teisia. Le mea ta ura talia o le liu ma le tue tu. O lo tonu le ma lo fatu tua. Ia Yesu o le alo le tua. Ia po lo na maliu mo lo tue tu. Fa mai poro o le fatu tua. Risi le me alo fa le tua e mai ngalo e inai lo tātou vai. E talia tali tonu. Sau lo le fatu tua. Ia. Pale le ia tili le. Ulanga o le tātou wha moe. Alanga o le fatu tua. Ia ele o se mea la titi. I le tātou wola ma lo tau soifua tau mawhai. Awa e pia o tala e tātou tu masani. E loa al tangata whatu tua i ana ngā luenga whai. I upo e tau talai. I mea e soasoa ni ai. I leisi tangata ma leisi tangata. Fua nā le whatu tua. O le mea alofa e mai e ngā lue ina ilo tātou wha moe moe. Whaalelea atili ai wha mausani ele tali tonu. Ina i tātou maual manuia lea ia vei tātou mauso Yesu ma tali i o le tua ma fine o le tua. Ia. O le te fsau sanyatu lea. Tala, vai fula i opi o le tia unawa vahenga o le ngangana. O le upu talia. E sau le upu tali tonu ato atoa. Tango la tu e tu i le upu nai le talia. O le tangata ua taliton ua atu atoa le taliton. O haftai o na ua wha manino atu
talo sia ia maua whaatasi e tātou le mea o le tari tonu ato atoa. Ia o ia Yesu. Te tele, lau sunga le whengainga, ia mo le ina atoa o le tāwaenga pi o na fisi iekma te O te loa tau ana fia tala wa o le tūlanga o le maua whasoa. O le kalama ia le ngana Samoa. E tau toa sunga rea wau. Ia nāla o manino. O tau na manino le upu talia. O le talitonu ato toa. Ia. Atata ia tua tātou le whātotua. Na ia tātou maua le whamanuianga le nea. Pa mai le whai upo sifun ma le lua. Ia. Ia i leo le manuia. Ia vea i lātou ma whanau le tua. Le manuia nā e. Mana isa upuna e salagedi foi lau te maua whamanuianga. Pe a. Ia. Mane. A toso tele vo i le loloto ia a manino ia tūlanga mawhai ona tātou tau mawhai soifua maolai. Ia ma talitonu ato toa. Lea la u muri ai le upu lea talitonu ato toa. Ia, o le pe o le wha moe na ngalue ai le nganga o le tua i le tātou talitonu ato toa po le wha tua. Na ia ve tātou ma whanau le tua e ala ilo nalo Yesu Keriso. Maua la merna. Pe o tau whai atu le upu manuia. Manfile mu. Ia, o se laro langi mata ngofi. Ia, tātou te iloa, ia, levo ia, te fia tala noa, le vesi o lo vesi ene. Ia, le lava wa lua afe, mo na tupu tau sanga lo tala le lei tanu na fia mani tātou ori, o mai a te tātou le file mu, le peace. Ia, te lea taua me va peana ma fol tangata, wale ava mfalo alo i ola o istangata. O le vevesi lea. O le ola wale taupulea wale isa alofa o iai ua tele lopo ala alfa mtala ingo itu antulanga. Ia e intemi tate o iai. Ta pesele si pese ka koma. Si mera whafonga mai al pesele ia o na a whapeo nai te muri le vesi ai i ran mania tunu. Ia pe o le la matala no atu e wa ai whatu spia tunga penga ia e tu pea lau ia le vaenga ia whaatala ia e pe o vaenga whatu spia ia le la matala no atu e pea mai ia le tatu pesele. Kau ingo ko pe uri.
Ia, e o whaisi to tele iei Fasili o hana. o hana matautia. O te fia fasilia tu lava i lau susunga Reverend se pulona. A tonu e ese mai male luam ta upu nei fiafi. Paamata ele o mala whaanatura nei ua tutupu mai e tusai male mauma laia ia e tutupu mai ma whaamai ele o fina ngalo lea o lea tua soifua. Ia wha umatia ai nisi o le lalolangi. Ele o le unga fo i lea o le lalolangi. E o fo i taua na fo i ua whaalongolongo atu o le ao o le tua lona tolu. Ia, o le fisiri mali tumetai o hana. Ia nei se lau tali. A pe e mā wātu le fasili o hana le te tara noa i le toia fia whaalua mai o le li ipo le i unga o le lalolangi. Ao mei alo whautu ai fo ia o anga tuspa ia. A ngā tātou tau whai e tau mate le aso lea. A ngā rea me se me fau. O mafue, o maunga mū, o lolonga, o taua, o whaamai, e rea me se me fau. Paul me le fau. Ua whaamanuia mai lava le tua ala e le ata mai whaasai e nisi e fisosani. Tūlanga o le tātou wola e peo nei ai. Vai lau tātou whele lei vālele. Ia o aso la ia tautala ia so isa moa e wal matou nue e loa mai arse o le vālele o i o sami sa whewa i tangata i aso la i le on se fulu. Te mai vālele. Ia vai la tātou i aso nei. E tango a telefoni ia mala au loa i le messenger ia sa moa ia i le isi tau. Ia matou i Amerika. Pe vala o te fo i New Zealand po whea lava le laulangi tala no fua la are umi tala no o mea whapea. Ai o mai vatasia ma tūlanga i luta wai ona o le televo i o isi mea o whaalenga ina le whawhanga o whainga lava le tangata. A vese mai le swa u mai le manava o le ele ai tu i eile vai. Ia ele tala whengai u whaale pāleni e tūlanga. Whaalenga ina o sami. Ia o lea wa mata ona vevela ma fana tele i le pole i matu mo saute o ariu aisa o ariu vail tele le aisa. Ai, ia upo al fatu tua la teu le ai o la aiso i fua le tua e ona le fofuanga. A o mei o taua. Ana fina ngalo ia le tua elan tale lei e si taua mai le laulangi. E me vai, ai le o le vai moi lea. O le vai moi e la fua ia upenga o taua e no fo fea fani le laulangi. Ia o le ngā luenga tele, o le ngā luenga whaito tele. A mata mai tu tono a inga mai kālesia. Wai o ala o kerisiano tau e misa. E tau whaopo o isa o le tua la tau tonu i emita pua i e. Pi o le telefoni nao tau e ni ona po. Telo tau e mafua mai o le tau whao o ia e tātou o tangata po fele tua sao. Pe sao le tua musalemu, pe sao le tua o lau kerisiano. Ia o me va pena. Pe ona iei nei le whaale tonu o tūlai mai le. I tangata ia na maari liu le. Le misaons mo le misele le na whanga mai e drones le tātou watunu. Ia o e matua liwe whewhua. Le vai atu iata. Lua tofu alta vale ma le missions na pau iei. Ia o le aua matan wha mai tau ai o tonu ele o se tau alon tolu. O te le ngai leisi se malo ai o purua komika ia po miso si ia le tato otunu. E le inta mai mea. E malama o hana i le NORAD. Le miso si lea Amerika e tonu o le maunga i Colorado. E leisi ta mai mea. A oso la na e leisi se malo. Le anga umaya le paneta le ini me malo si o Iran. A vai la to te fanga mai se miso so le tai. Le ini la to fo va le pe o America. O America fe mouru va ai la le. Ta ele o le sami fe wa i lungo le sami fe wa i va le va te te.
tanu ia miso si tonu maunga mala wele wale longa se ia o le talo ia wone fa nga ina nei mea wale malosis ia faina ia le fofanga le ai tato talo taulu talo ia isi si awala file mu am fayon talo no ai ma tu la mai file mu wale am si wa tau ia wa ia mali diu e mali di wai fa na wala pile o ne Amerika ele ai ona wanga na le o in military mali liwa lava tangata la tele o lo tau tua ina le file mo le tunu o mena ta tu baba e a waira tele la tu pe mo mai e o business o le tau corporations o ai o me uma fa nga tau ia e manue ia o le vai nga fa pena i la taita va ai fa cristiano o te tonu amo o te talo le file mo o tele fo tam fa na wala tunu ele ngata tama o teine o te masalona la vevea i vo inisi ile o mali unei ia o le pulo le fana o te tonu ele o tali le ai mai ele nga o le tua le manuia le tatou saidi ai mal file mo no for fair funny ai awai ele amatal vesidi po ai sa o le tua la tapo ai amatal vesidi na o le tua e malama ia tatou le awa mai malama o le tua i lau Cristiano e ala i lonalo Yesu Cristo ton foi ese fa malama ina le tua o lona mamalu le isi tua inga tapo inga ai o te loa e fai tau ma su e le loto a onga e kale a loto se ese o te loa le ta oto tonu le upu alofa fair funny upu ia Samoa fitau sia ia pe o lona tal tonunga o te le tal tonu o le puru o le fana po missiles su el file mu te le ia ua ia to tasi ele ai o te talo lava umol manuia o le tātou watunu ma le no fair funny o le laulangi ia i lo utu ulanga whawhai au ia i lea vama le whalo alo o hana ia o hana so sani atu le tali al tunga whawhenga la le watua le mati whasanga i e whaitau i le mta upu e lua tolu lua wha ma le lua lima a toa i nā le tali e ele me whiwhia nā le matapuna ia matai lufu wha i o le ewangaria matai o e tau ia wana i o hana mta upu e lufu wha a mata mai lau whaitau lua tolu lua wha ma lua lima matai o tusia matai o e o ai ele me fia le fa fitai le o fai tau tu ai mau ai le upu ta matu che ele no fina o mai ele por kala me fo le ngana le upu le ana o tu masani o tatu tano ai le mai tau ma le matau aftai ai le tu le u fai tau ai o so matu spaia pe mai fai upu e tolu suma lu le matai o lo no fai lo na mata upu lu suma fa ile fai upu e tolu lu ia o tau mataulia e le o sau o le mai tau vai tasira le me fa mauni ai la u kala no atu e fa sale vale e tau nu fa tai tu spa ia o le ala u so ni mai tatu kala me o le upu ta te o le matau o le mai tau au ia sau tu spa ia sila le matai o tols fu a lua suma fa o lona foi upu e tols fu ma lua na tau fa mauni ai le o se por kalame ala su fongor tai o fo te vanga ngana o le upu matau ai le o le mai tau ia ai la ta la no sunga le fa fenga inga no le la fa o mata por kalame i le mele la ai fa tu spa ia i taso tangata ia Iran e no tu spa ia ma le ngo le nu le o malo e fai tau atu arve le whengeng tuai o lai tau. E ma tau lia o Iraq ia o lesi na i noana tau malo me taim persia. Nā tau ia whātou i la loina papelenia. Sa waiku resa ia whātou whasa o loto le nuo le tu ai fo. E sui ngoa o lau ele ma tunu.
o se atu no tu mau ingoa ai tu mau ala wele ele tu mau foi e tangata o la lava e mafi fiel toto i la tou na iai mai lava ile amtanga i nei la wele ele ia ai o atu no foi whatever na momori iai le tala lei ia e pe al tal fasopito a tau ia Musalemu ma lau Kirishano o ia malo ia pule foi le la wele ele me umaia na tala i Paulo ma ola ile kalesia ile amtanga ia le a tele na fawa e le sifo tal tonunga le Musalemu e pe ona iai ia e pe no vai ese lava le sa ili o lotu ese ile tua a lo watel tonunga ele o taua le tali o fafita uli ele tal tonua o le mele o tal tonua ia wa onga tu spaia ma le filangalo o le tatu wari faola ia e pe o so senyatu na o le taua na tatu le o Kirishano tatalo talo mo le file mu o le vao malo tatu talo mo le to mai fa le tua e maua tai o malo ina ia lo loto ai la to vai ele malo se si pe a ona ele e mai le fai ele nei tu no Iran la titi ona la to si se ta walum tolu ya America ole me vo le pe ole sau male fa papa ya ola tu male ma sfulon ele beon fai atu le tato watu nu tu langa o tangata i vaenga au o mea tau ele o le mema tautia ele ngata il na ia o satelite il vatetea ia va el drone se le se no foi ele avea el control el computer ala ia ma pomu e aluma ma miso so le aluma le va ia nana o mea ole pattern ia release ia uma ole o saule ata mai le ia mea sa foi mala ata mai e va veina le anga mea pe yo meo tatu ia nei o ngal computer o ngal science ai foi on fale tonu mo no tau tatu te fai tete ia fa nga se fa nga se o le menei lava mea o le fai tu au maleita ia ele ai ese file mo mo ai o le ala wala lau sila fa fai fe au ma lau sila fa tu ia i le mea o lo tu lai mai o le mea wa tu lai mai o le te malo wala mari liu nei wa le ta uta malo to tasi ele to tasi tangata mari liu o ta vale lo ta vale o le si o le van to toru tangata to tele tangata le ton upa pa langi o le entourage ale ta malo ale ia le msisi wali wo fuma ia lo woti ngavo ile antunu mo la tau tanunga pe ia no fai atu sei longa e mawale nganga o le li ia le file mu le na fi mai Yesu e au ina la langi o le lava pe ona tatal no o le we nei le tala le mo le o la fa va ia ai tato wa mana ia la file mu le sa mai Yesu ia ile mo ele mau eu ai atu a ele oi ya ono le ita tu val au lungo le laina ya so no mai hello ya so no mai ya alo la va so fo ma voi go sunga ma ta penga inga ya mi so ile o sunga fa ton mo fai ma ya ponga fo yo le kaku maftanga ni afiafi ia na uier ka sanga fo i ko sunga me se de maro pisa ia ia o tuli le fi fa tai tai tuli malo fa tai malo le folau manuia ia tu fa manuia fo te sanga fo ia sa no mai ia sai lava mo lava noa ia o makua i matango film ta u fo i wa ponga ina go sunga ne afiafi ia o na o se manatu foi fat o manatu ai foi e le mata foi o forcia ia e va tumo mo sa utali foi le finangalo sili a le
sunga faila tusi a tala peli. Ia. Ia e tu sa foi ile maulea. Po le ale vinga le upule a la so uma o ina tali o ia fa to to e no sua. Na ia va tuai o le manuia. Ia to for sama se malanda vai chance pa ia. O la ilo ai o lo sali ai no Yesu e fai mari ku fa o lo langa. E te papatiso. O le whea ngai ni ale tangata ma le atua e aveai o ia ma tangata o le ainga o le atua. O wai tele e ilua. Ai to tele ai le talia e ilua uma tangata Yesu. Ai to titi e la to te talia ina ui. Pa whea lana talia. O lo tali tonu ma lo fa atua i le atua. O na avea le o e ma tasi o vaenga po ainga e ala le baptiso ina. Mai ia tasi patu tuanga. Tasi le baptiso nga o le ala le tātou te loai o tātou talia Yesu. O le tātou tali tono le mawhai anu whina. E ta ua koe le tātou nei po wai lava o talia Yesu e ala le baptiso nga. Ia e talia. O ta ua o ia o le atari. Po o le whanau o le atua. Pe foi la faamu ia Yesu ila ne ile mata yo ilima. Fai mai amu ia. Amu ia e a faatupuina file mu ana whanau ia. O tangata ia pe o fua ia ilo ai. O whanau ia le atu o tangata la so te faatupuina file mu. Mai e ilo atu ia la au ta ua fo ila so o whanau le atua. Ia o lo la maana malama sa o afso so ali fo ilo ulava iloa. Ia aile fai umai. Se i o le awala le mawhai o tātou ia, o se whea ngainga. Le wā o le tangata ma Yesu, e ala i baptisoina. Pe o na alu tangata ia Yesu, pe whea o na whai o ia. Na maua ia le o le wha ma Yesu, e au na toi baptisoina. I le vai, toi whanau le tangata. Whanau baptisoina, whanau le vai, ma le nganga, e te papatisola. Ona e whanau fo wina le ma, lea oi ma tangata o le atua. Ua e mawhai ona e sa fiofi nisi tu ina nau sa e matani ai o nisi vai vainga awa e tama faia e aru ina ia tu mau pealo i loa mai aru e te faia lo ni finangalo ole lua ola u sosoani fo i posa ala mangai le ai i se sosoani tu sai me foi ma Siria le uso ya ohana olo manino ala fionga le atu ai taimi nei na fo walua ta o sa o ale tusi il matayo na ilu surfa tato te ilo ai. O mai aso. E aona tato talitonu mea o umana tusia me la fionga le atua. E tato te whamai e ai lungo tato unu. Wa ele te me wha e pe fōringa tato te leo amana ia me o tutu. Ai a oroa ia ona tato toe na mauna one role si upu i taimi papea o mea na sumaria le utu o one le manava. Ona ua tei i te whaafua sei mai. Ai sāle i mawhauwhauina e ao lana tau tātou. O te au mai ala matanga o le tala. I ane pukanesa rea. O le nita ane pukanesa. Nai ai umai ale tala o lalangu. I le tupua lea i le ulu Papelonia. Patafata kai mai e uma i a Papelonia. Tula i mai me time Persia. Uma me time Persia. Tula i mai eleni. Uma ele ma fai tula i mai i Roma. Se ia o mai temi nei. O lea wa tātou o te temi nei o le tupua. Pe a tātou o saawa i uportus pa ia. I le history matala mai le meana. Loga tātou ia nei i tamatama i vai o le tupua. O tamatama i vai ia. Le wa vai ina i Amerika i maroe se furu. Leo wa tātou ia i temi nei. Toi ale ta avale mai o le maa. O le maa lea, o Yesu reo na fia mai, na te tō fia na te talepeina tamatama i vai ia. O le maa lore o le atua la tau, mo uma maa lore o le lalo langi, o le maa lore o le atua koe mai, a tātou wa ai lai taua, o wha mai, o mea uma ia tutupu mai. E ao na ea i lungo tātou unuma tātou ai, o wha i longa ia tātou teilo ai. Ua o mai wala talasa le aso e fio mai a Yesu. Awan e whaamoina i tātou ni o tātou manatu e re ai. A o le te me o mai e i o na tātou na ngona role o tātou whaatamala po le tātou o tātou le manatu natu pe o tātou uru.
a o mea ia e tau e lai fu fai lo mai Yesu ele ona tia Yesu se metas o mea ia tātou te ilo ai tātou te ilo ato ulu le mati sau e moni wo umana tu alea e saua le wo o mai wha mai wo o mai saua wale so e file mure la langi temine pa wale mea tātou le fai o le ta lia lo Yesu e a mea Yesu fai mo tātou ali ma whaola pe tātou te oki ai le aso po whea lava le aso fio mai e ma umai ne lalo langi ma wha mutai a wata ua i tātou whanau le atua i tātou i le langi mari o le whaavasau nia Yesu mo tātou. Ia se o le afsasuani atu whaftai lava. Ia rofa le atua tue whaalau tere no nāngang. Ia, masasuani. Ia mose rua manu ia whaftai lava. Ia, whaftai tiuli te i mana watu leo lava noa le sunga whenga inga. Ia whaftai mo lo wala au mai. Ia whalongo mai. I lau le tio ia le la batu fu se matali e whaftai mo le wala au mai. Manuia le nea fiafi. Ia, mai manuia. Ia, soi fua. Ia, o mai aso fina ngā. Ile mai atua tiuli. Tiuli, ia. O la e sao le ale, talu a tiuli lan whatangata le mo ta mai vai. Te masalo ele i mamalama tiuli e ono miliona pūlen whasioti e tila. Tau ala langi a ele tau le tangata na maari diu i tu umol tau. Ia fuli tau ore mena, Holocaust. Ia, Holocaust, na tangata i utai. Ia, o le mea lava e talitonu o le tangata, wa pe vai o le saunotu le papatiso lo e ia, le leilo ala wa mia. E le leia ke anga sala, ke le ola la papatisonga, ke ola e lau kat kongu le maliu ngare koi kua le ri. Mea nga e, mea iol whamantunga mane papatisonga. Po a koi ngā sikaidi ke sikaidi ai. E ke anga sala. E o voi a kako e ka dia fa mankunga ka klang sala a ka ko ka dia fa ko ko ka klang sala wa fa inga e re fa manga lui e be o vai ya o e re ka karongo la we ele sa ku pu mai ni kang ya wa le vang fa ka ma ia Amerika ya is going out Saddam Hussein ma le ka karongo ke mingi ke loi le lava se si la fia e tuli o kulanga o Mikeli ma vai ngā auma me malosi o lo iangi. Ia lua. Ia nanga rea vāur kuspa ia ua kako kamwhai e loa le. Kaimi o le tua. Vāur le tua e ongar kaimi. Kera o ia kako kala. O tere fo ngāru si se. Ne au kako loa ngā mea. Ngai ko. Paul mera kako whako kua. Rea sa wai ia me kuhunga o ke awai. Whakpokua be ma e katkong ia mga lue mea le lei e kusai mo whatotua ia e bea ko vai koe alang ke risi kaua ke re kaua lau ke sia ai ma fua ngi mea o kara loko mea le ma fua ke ro kaua mo maati di wot ko ke e o mai foi o kako vai kaimi e kaua i misa o le mea kasi vahau e ka resia kaua i misa alo foi dele vai fa vai o mai ia pe vai le ka vai la langi go ferfang ia ma ola felango lango mai ka usia va soale kamau ainga merka ko kungu olo ua le kele kamau ainga ma ia e kaunga ko e pa loka ise kangaka e alo foi ie vai o rea kungu orai fia aisi arai o kako kungu voi o mamai ka ngaka ai kele arai ma di wisi ngaka o isia kungu o lengi me ai o pi o le au mai e tiuli le me fu le o le talto o le atu o le taltonu atu le te whangaru kadia ina upa patiso Songana ko vaenga ole ka ko fa ko kwanga a bengo fa ya ele va pe un pa kiso nga ele ang salaile e pe va mankunga ele va pe ka dia va mankunga ai va mankunga ele ang salaile ele ai me nga lengo ai va mankunga mama fa pe le loko le lofa bengo fa ya ko o ka ko
O papikiso whenga wosi. E wai se kalisia. O se kalisia la whakofu a whaka ele ai e pe o nga masangi ia. O se kalisia pe o ka koku ai. E papikiso ka maiki. O singa whenga inga ale tua ma kua ma le kalisia ma ka mikiki. E whawhailele ma kausi ma wao e kupukupua. Pe ang whai e le pe voida papikiso ka miki ma wao nga le o elik whainka. O le merenga ia kako o le lofa o le tua le whawhailele inga kako. Wai rei musa mea o mengi e guarantee au ngoa ma le kako whakoko. Rei musa mea. O le whakoko le pe ngai kam whai wha mamalam. Ia nga fua le whakoko. Aluenga le lei. Ia pe o le manguia lea nga e saungoi. Ia nga nge ke ua maalusi sa ukala i le kalawhenga i vo i mare whafonga tiuti. Ia o sia unga mai mangaku. E o vai i le makau. E o rau vai veau. E le arusa o kai me kau making kupua man ka mai vau kupua ma le unga laulangi. E le sfea unga. Mea nga o le tua e onga. Ka kaua laulangi. Ka kaua la whelangolango mai. Mea nga le ia i whikausia. Ma kam fai e ngofo file mu ma ia vesia unga so ai deve sei kako vai me ro le makau le ke le matawina le matau le ke sangoi ia le va popo kunga nge ke uki ngasi po le fingalo tiuri i saukala ia fa mangalo mai le se leo pe vai vo le kam kamadi i lau fa fonga ngi ka wa fia fil sapaki ka forkelope tai ya na tuli atonu na tal si e feso soani le pe o le me manino ana tatu te tilo iai ina ni i te ua e tatu atala ta mai le tatu faitau tu ia tatu e pe o le na le winga wa fia ne ia fetau sanga o mai lo longa o mai wa fia foi valo anga tatu te faia tuli e lo tonu. O fia ni valo anga fai me le kalesia, ma le kalesia, e aise, anga o tau mate tatu le taimia le atua. O a mea le, me le tam fai tusunga fai fai, one i lipro tatu fai tau, na fionga. A tatu tilo leo langa le te soi, e la wa o mai le sunga fai fai au. Pe fa atofua o i le vai. I le aia se me te mama ato o toa ina. Pe tau te papatiso ina, te anga o tato waia, e le po i fo le aso. Inga. E winga nā le tala, e langa e te u o tato latalata i le atua i e tato upumatala. A o tato mawhauwhaunga, o le langa fo ua mai e Yesu le mea tu le mawhauwhau, o le sotu la fono, o le mea wha le mawhauwhau. E le aisesi o tato e sao mai ai le mea. E po i fo le aso, wha fitu se lau, wha fitu ana pa u tangata. So nā tau whapopotuna le sunga i tanoa mai e le inga tiuli ia o nei pama ai le olanga ma le foitua o le soifuanga ma le olanga le tatu te olai. Ia ona fai tauro le malau tuspa ia matuu ia oi tutonu. Nai tari tonu rola ia le sao le nga tatu alu nei foi upu ma foi upu. E tau pele o tara noa i le au te lenga. Context a to le mea o fea le fai. Io le na whaftai tele ngal whawhiangainga ia e whaftai tele tiuli ia molo sao le tātou Pangaku. Ia leo ua lusu malona minute e te ele tanga o leo ua so mani telefoni. Ma nei ale whaanongolongo atu le whaasoa mai ele sunga whaifi au. Ile na e o to tonu ele le temi o e serve to tonu pe tele ianga i vanga. Tonu le tele vanga au netu. Ele tele yo ia ila ule ele ngata i motu o le vasam te tirani ia ma Eleni Italia o Peltania se amani atunu ia o tau taita ia ia no tu langa va il malu ele ia li sistemi staua o te mina o ai o te mina vesi o le tawa alapi ma
ma Israel ia o te mi vona o le te le fa le tono tu la mai tanto malo nei a Nixon ma fanga fanga malo vo i le Watergate na ma foi ona fa ma vai le president vo ia Nixon i na vai taimi ia ele mai o tato ala tu so la langi tato vai nga e be van fa longo ia na vo no sa uni vai nga lo tono Italia o tele o isi o laisi a mani, laisi a pani, Guam. E le isi wai panoa o le kerope nei o yeini vai ngā au Amerika. Peina o i le e no whamata i le atunu. Ono mei o terrorist. O tangata e se fo ila tau vai le oranga. Whaulave lai o mai e commit suicide. Ma whai ne tonto o tele o tangata. Mena o le tu ai e mamatala tatou atunu a se ufa pe o sta wala mtolo lalang tele tantonu pe no vai atu ele fe ngai vini mta panga o mo tua el paul me la fo Iran e o fainga i pe no ventua e o me o proxy e ia tangata e fai fatinoa tongi tupe fatinoa me ne tantonu ila tou ia malato tangata ia ne tau tangata ora le mafau la o terrorist. Remna e ta ua le ngō kuresa. O i tonu rau ele sa ua tata? Kuresa sa ua Iran. Pea tu i nao na po, ana o sui le ngō le atunu. A lau ele atas. A kuresa ia lea e mwhaion ta ua o le whaoratanga lea na mai ma kuresa kua oi ma Iraq ia. O nganga i paporingia ia. O i paporingia Iraq i temi. E kai minga awa iai, ngā i vai kafe ia e kau mai e tengesi. E vai kai minga la e le Tigris. E mani o lo sunga le history i le vaenga lea o le tātanoanga. Fesota ia ma le mea leo o lo tūlai mai. O i tu ainga tangata i pe te Islamic, a pe tangata Musalemi, a lena ta ua vai mea ai e na wheruro e aperama. Ia wai, e ma te ulia, te leo tangata i lau e le tato mo matus pa ia o toino aperamo le tasi sa na whanau. Na vo e tamo i samaiti. Whanau ia kopo o ia sauma, ia isako mo mai e sauma ia kopo. Ia aru ia kopo mal whamanguianga. Aru e sau. Ia kere fo ki ngaka o rai, kuma fo ia e sau rako. O rai whiu suai lau e rei. A kuri ni me sa wepe ramo sau mai ura kalteia ia lalo Afghanistan. Ini fo ki temi ka vai whawhangua. Bebe sui ngoa o lau e rei. O lau e rei kasi. Bebe ngā kako iai. Ngā vai whawhangua o le whengen kwaisi o marikami Yesu. Ia, e mkwa fōringa ese ala o le o ka ua ala o le o le maro Israel. Palestina. E o marikami Yesu o pule loma o kofi e loma ia. Ngaka e vai e pe ongi ngaka whainga aruenga mo le pule aka. O la kari ile o Vespasian le ka karango soai. Le nga sunguan man muri ma ave uma ia kelo mea la e pingi wha mau e marikami. Ngā langa ma fuanga o orong ka mai le kaisala. Ongo resi kaisala whaare ko ngunga le o langa o Nero. A sungua le vape o iare nga ngufu ma sungu le ai le sungu le ai o Roma. Kele fo ilau ke siangu maka ko maa liu nga kaisala. Ma waro le vango o Vespasian. Uronga kari wa marka o Titus. Ia, e o markemi nge o fōringa la renku ai e Titus la e fōringa ai o Salem pau mela o whapopo iai o le malu o la o Musalem. Le aka ki vai a kua iaka whaari mai ia e pau mea o le ngofu whaarwhangi o rau kerisiango o le au iukaia ma le au Musalemu o wole si whilemu. Whaftai, whaneia le ua tapuni e ma por kalame yana tu e mai sunga le whawhenga inga. Sa ilinga o whilemu, tatu te le sa ili taua
vai a inga. Wale o me tau sa ili ai, ia, ia wanoa, whenga inga, sum up mai ei, ta upu mai de tusi oane, ia, masita mai te mile o tata no el mele, ia, o teni, ia, pe si mea o mai tapo, kalame mai whalora. Tau tonu le whamoe moe, ia, ina mtapo ni te wafiafi wa whare satu ia maapo ia upu le pasoa mai fo ia le tātou au whafonga ma rau whalongolongo mai leitu o le lalulangi nei o lo ta ape ma au mawai le tātou o tunu upua ia le vangalia Ioane nei o upu o lo tamwhai Ioane a mai se si vainga o le tala lei ese mai le vainga le tōtoru lea ta ua tātou lau sinopi ma taia ma reko ma maluka ai ma naia ia wa mata mai lava i le mea a mata mai mea wa mata mai lava le pa ia ma malu o le tua se io na afia mai ala i lo nalo ia e te mi fa so solo e pele mata upo on tātou loa i le lo loto o whainga alofa le tua wa e pole a lava le tele o tātou tala mo lo tātou iloa la fwa i alfa moe ele mana alofa o le tua e pe ona ele o tātou watu ulanga o lau Cristiano i la u i lo manatu ma la u whautuanga o le tātou nofu talo mo le tātou malo nei Amerika tātou o nofu mau nei le ia sisi o tātou na sau i Amerika i su ese malaia ma se whapewhea na tātou wa mai a leo mai sa ili le manuia ala i awaonga, ia sa ili le manuia ala i ainga, ia mese o e kālesia, tātou tu talo i le manuia o le atunu nei. Ia a mese o i o le atunu i Iran o lo tupu aile, tātou vevesi le nei, vai se unga o le whainga malanga o le amatanga o le tausanga. O tātou a mata vevesi. Ia o tātou ia upua tātou te masani eile, tātou lau Cristiano ma lau whatutua i ngana se o tātou atunu. Ne ai, ele tu la foina i tātou ele tua, tātou whatutua ma talo. Ia ma whai mea e tātou te iloa tupu ele file mu. Ia, o le sosoni atu le, ele nei taua whiawhi le tāma tā upu. Ia, ele ngata i lea e baba i alofa fo isi o tātou atunu o Samoa. Ulanga o whamai ma ia mataala ia tina i le tausinga o la tau whanau a wane i whata i lea tamaiti wa maua le misela ma whasausau i le o mena e lua ula i titia ula tau fia tele ele ma ira o misela ia ma whaitui nea ma ia ma e fiwa te talo ai leo tausia tu la fono al fomai e ma li wata mwiti. Pai tui ma tausi tu la fono na e peo tato i nei. O le ale ma walunga ma le ata mai o Sayanisi Amerika ma vai la au. Ia ale sa o alfa tu anga al fomai muli ai tato ustai ai. Ia e whapena fo iana. Ona o mai a maftianga o whamai i tātou fo i ole nei atunu o whamanuianga. Ia, so se natu lea tu sai ole. Tātou tau a whiawhi, watuia e whai ui sau noanga le. Ia, whafteitele lau sunga i le whengainga. Ia, sa moa e manatu o lea ua whai ua tu whapea le maa por kalame. Ia, o na ua silia le taimi whatafuna ina. Ia e pei o na ia i o le tau whai lava sunga le whengainga. Ia, e tali atu nisi o fesili. Ia, le tātou por kalame nau lava nei te ua mātu ua le ofisa nei ai o iai se fesini ele i mawhai o na talia ai a whai fo ele o ato toa lo fina ngalo i se tali ia se tali tonu no tau sila fia fo ilea tātou te fiu asa ili po fea i alo tangata e se ato toa o iai tātou ma nei o tala le na mai sunga se pulona o fea tātou te anga i ai. O whaolaina pi o na masani e ringa ngana anisi. O fea tātou mtangata whaolaina e le whapeo ua mama o i eire me ta o mama atu o toa tangata.
tātou te ola lava, tātou te whiotifo lava. O whai tātou tangata e tau mawhai pēa, tau mawhai pēa, tau mawhai pēa, i o tātou mauale. E pēa tasile nā tari nā ia mōriti, e pēa i o tātou tangata ngasala ua whaolaina. E whapea la a tātou papatiso, ia ua atu o tōma mamā ai tātou, e matango whiere tari, ere ngata, ai mō tātou uma, ai mō te minei. Ia, ia se matala Samoa, leanga tātou, ngana tātou Samoa, ia, maruru watu i le atunu. Le ase a leo o whaiwhi au lea. Le ase u leanga le tātou whawhia ngai le neipo. Le ase ngana o le atu o toa o na mātau tuai nai oe. Tafu inu le aina. Tuai vai malu i puenga, ia upu masani o le atu. Fea fwoi o le atu o toa ai, le whaiwa tautua sunga whenga inga maso nofo atu. Na o le atua e whaana nea e le atua. O maa le atu o toa. Ei lava pō, o le teimi nei, amatanga fwoi o ngā ruenga tu watu. Au si whonga o tai au fō, ia mwhasoro tui fwoi laso a tai au, ia o me fwoi, ioe, whamaruru atu. Tātou fwoi e masani, tātou porkalame na pō, ia ona ua le talawhia ngai teimi, ioe ma le mea e tatau ona ta oto ai, fuafuanga whai tutono o le nei ala leo, e pi o le mena u tau le tonu, le a mata tausanga, ia le a tau mwhai sa ili se awala, ia awane i toe na pēla u tau e whawhama i le aso, ma le aso, tātou a mata whaatasi se amatanga le leimo le nei tausanga, tātou te whamoe moe le tua, ai o le a tātou a mata i le tua, le a wanoa le sunga le whawhenga inga, ia e na te o muri ai ma whauma ai se ma porkalame ma tātou toi oa i le atua e fo i a le vi inga i le atua i me uma. Ai, ene toi i eise whapopo i tu sai o saunoanga. Ua tulei saunoa i ai le whatau no nei ala leo o le nganga la vaitasi. Poto a le tautai e se le atu. O le o i le maalo le i o le wheloa ma le matila pe ama malanga le fua ele ai ele atoa i le sao le tautai mata pala pala i o le anganga fa mawalalo na tu sai o le tatou tau fiafi ma le nei fa moe moe i a tatou o le tua le tatou talo fa manuia i e pe o le masani ele nei polo kalame o le tatou wifo matalo e vala wila ufio fa mangalo lo matou le ato toa. Nei ta wafiafi a meisia i o la matou fa soa. A o e feta lai mai, musu mai. E le loloto au fa manuianga e ala i a wafia umpa ia sa matou tau mawhai ai o na fa matala. Ia. Ia i le manuia ma le alo fatu noa. O la wafia o le tua i lunga o la watunu o Samoa. Le whele musa i mai pea o lo walo a lo mātou whaola o Yesu Keriso. E ngā luenga le fisoson sidi o le ngā pa ia. E lunga ia te i mātou. Ne i masa uma e whāvavau lava. Amen. Bye.
ia ia